Хытӑ каяша халӑхран ҫӗнӗлле йӗркепе пухма пуҫланӑранпа ҫур ҫул ҫитет. Ку енӗпе нумай ҫӗрте пуҫаруллӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑн хатӗрлеменнисем пур. Паян кун та каяша михӗпе пухни те шухӑшлаттарать. Ҫак тата ытти ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ларура. Чӑваш Енре ҫӳп-ҫаппа ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫланӑранпа «Экоцентр» пӗрлешӳ ятарлӑ 12 вырӑна 900 пине яхӑн кубла метр хытӑ каяш илсе тухнӑ. Ҫакӑншӑн халӑхӑн 300 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Хальлӗхе палӑртнин ҫурри ытларахӑшне ҫеҫ куҫарнӑ. Каяша вӑхӑтлӑ та кӑлтӑксӑр турттарассипе 17 пӗрлешӳ тимлет. Паян яваплисем 1600 ялпа хуларан 12 000 ытла вырӑнтан ҫӳп-ҫап илсе тухаҫҫӗ. 4000 ытла вырӑнта ҫак ӗҫ контейнерсӑр пурнӑҫланать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев михӗпе каяша пухасси экологи тӗлӗшӗнчен килӗшсе тӑманнине палӑртрӗ. Район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсен кӗске вӑхӑтра ку ыйтӑва уҫӑмлатмаллине каларӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пур районта та ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем йӗркелемелле. Хулара пурӑнакансем каяша илсе тухнӑшӑн пӗр ҫын пуҫне 75 тенкӗ те 70 пус кӑларса параҫҫӗ. Ял ҫыннисен енчӗкӗ сахалтарах ҫӳхелет, ун хакӗ 60 тенкӗ те 71 пуспа танлашать. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта укҫа пухасси лайӑх пурнӑҫланса пырать. 70 процентран та иртет. Районсемпе тишкерсен Шупашкар тӑрӑхне палӑртмалла. Ҫав вӑхӑтрах Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай тата Комсомольски районӗсенче каяшшӑн укҫа пухасси уксахлать. «Экоцентр» пӗрлешӳ хӑш-пӗр районсенче комиссисӗр тӳлемелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Ака уйӑхӗччен ҫакна пур районта та вӗҫлесшӗн. Республика ертӳҫи ҫак хатӗрсем райцентрсенче ҫеҫ пулнине шута илсе банксем тата почта урлӑ тӳленӗ чухне тытса юлакан комиссие чакармалли пирки каларӗ. Ларура вӗрентӳ ҫурчӗсене хӑрушсӑрлӑх енчен тишкерессине те пӑхса тухрӗҫ. Михаил Игнатьев Вӑрмар районӗнчи инкек хыҫҫӑн 50% е ытларах юхӑннӑ ҫуртсене капиталлӑ юсамалли программӑна кӗртмелли пирки хытарсах каларӗ. 2025-мӗш ҫулччен 73 вӗренӳ ҫуртӗнче юсав иртмелле. Кӑҫал 18 вырӑнта ҫак ӗҫ пурнӑҫланмалла. Республика ертӳҫи хушнипе паян пур районта та вӗрентӳ ҫурчӗсене тишкерекен комисси йӗркеленӗ. Хальлӗхе вӗсем ҫуртсене тӗпчессине 70% пурнӑҫланӑ. Тытса тӑракан конструкци тӗлӗшпе кӑлтӑк пуррине 69 ҫуртра палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.